Mae Aled Rheon wedi ymuno â fi uh, cefn llwyfan, llwyfan perfformio Eisteddfod yr Urdd, newydd o ar y llwyfan. Sut ath y set, Aled? Yn dda iawn, oedd yr haul allan, pobl yn mwynhau. Felly oedd yn, oedd yn neis iawn. Ie, yeah, dwi'n meddwl bod dy gerddoriaeth di'n ddelfrydol ar gyfer set amser cinio, ddwrnod braf yn yr Eisteddfod, fyswn i'n dweud. Pawb yn gallu cael bach o chill, ynde? Yndi. Wyt ti'n, um, ti'n pa mor bwysig ti'n meddwl ydi o bod yna gerddoriaeth gyfoes i'w glywed ar faes Eisteddfod yr Urdd? O, dwi'n meddwl bod o'n anhygoel o bwysig bod cerddoriaeth yn cyd-fynd efo'r popeth arall ar y maes. Yeah. Mae'n ma gyfle i artistiaid Cymru i chwarae i gynulleidfa gwahanol. Lle. Ydy. Oeddet ti'n eisteddfodwr pryd oeddet ti'n iau? Dim gymaint o hynny, na. Oedd 'y mrawd i'n fwy eisteddfodwr na fi. O'n yeah. Nes i gael yn ropio mewn cwbl o weithiau. O, ie. Na, o'n i'n trio cadw'n eitha tawel. O'n i'n bach yn dawel pan o'n i'n ifancach. Na ti, a wel, mae dy frawd di, di'r profiad, mae dy frawd wrth gwrs ydi Iwan Rheon, yr, yr actor byd enwog erbyn hyn. Ti'n meddwl bod y profiad eisteddfodol wedi bod o fudd iddo fo o ran ei hyder o ag ati ar lwyfan? Ie, iddo fo, dwi'n meddwl. Ie. Mae actor mae wedi bod eisiau bod erioed, a felly oedd o'n eitha anodd cadw i ffwrdd o llwyfan. Ie, na ni, digon teg. Um, felly, to, beth sy'n bod ar y gweill gen ti? Nes ti rhyddhau EP do cyn y Nadolig, dwi'n meddwl, mis Tachwedd oedd hi? Do, ie, nes i ryddhau yr EP newydd, The Gorgeous Charge, mis Tachwedd. Ie. Efo band llawn. Ie. Yn Chapter yn Gaerdydd, oedd hwnna'n neis, band nine piece. Felly oedd hwnna'n brofiad da. Ie. Tro cyntaf i chwarae efo band mor fawr â hynna. Ie, band newydd ti 'di rhoi at ei gilydd. Ie, The Gorgeous Charge. Ie. Felly, wedi rhoi'r band yma at ei gilydd, a da ni'n dechrau chwarae gigio wan, dros, drwy'r flwyddyn, a gobeithio i dyfodol. Felly dyna, dyna ti'n gobeithio wneud, ydy chwarae mwy o'r band, neu ti dal yn bwriadu wneud stwff o ben dy hun hefyd? Dwi'n, mae'n ma ddibynnol ar y gig, dwi'n meddwl. Wy'n licio chwarae efo band, mae'n neis cael cyrff ar y llwyfan efo fi. Ydy. Dwi'n mor unig. Ond mae'n ma dibynnu, mae'r ma, ma, ma teimlad yn lot gwahanol. So wy'n licio chwarae ben hun, achos dyna sut nes i ddechrau. Ie, ie. Ond hefyd, a mae'r caneuon wedi sgwennu fel fi'n gallu chwarae ben hun, ond dwi hefyd yn licio chwarae efo pobl eraill, mae'n lot o hwyl. Ie. Mae'n dibynnu, mae'n ma, ma festivals ag ati, mae'n ma ella well chwarae efo band. Ie, ie, yndi. Ond mae'r amrywiaeth yn ddelfrydol, yn ddefnyddiol, ti chi, ti chi addasu dy set ar gyfer... Na ni, a dwi'n gallu addasu'r band fyd, felly Ie, ie. weithiau dwi'n chwarae efo jyst llinynnau, gallu chwarae efo piano, gallu chwarae efo cello, rhywbeth fel yna, felly mae'n ma, ma neis i chi chwarae rownd efo gwahanol drefniadau o'r caneuon. So oes gen ti gynlluniau ar gyfer rhyddhau cynnyrch eto'n fuan? Ie, yeah, wedi gobeithio rhyddhau sengl cyn bo hir dros yr ha, efo fideo newydd. A wedyn, wedi bod yn sgwennu dros y misoedd diwetha, felly gobeithio mynd nôl i'r stiwdio, recordio, wel, y cynllun ydy recordio album, gawn ni weld sut mae hwnna'n mynd. Dwi eisiau recordio album. Felly, jyst mater o wneud o, diolch. Be, album ddwyieithog fydde hwnna? Album ddwyieithog, ie, Cymraeg a Saesneg. Na ni, grêt. A be am gigs dros yr haf rwan, os ti dipyn ar y gweill? Wel, Steddfod. Ie, wrth gwrs, ie. Ie, na, dwi'n chwarae Tafwyl. Eleni, dwi'n edrych ymlaen i hynna. Chwarae, o, yn Gaerdydd, dyna lle fi'n dod. Ie, ie. Tafwyl yn benwythnos gwych, a mae'n beth gwych i'r brif ddinas. Ie, ie. Dwi'n chwarae yn Gŵyl y Dyn Gwyrdd, Green Man hefyd. Dwi'n edrych ymlaen i hwnna. Yn eto bandiau llawn, so hwnna'n ambell i ŵyl arall dros y flwyddyn wedyn. A gobeithio fynd wedyn ar to yn tua mis Hydref. O, brilliant. Wel, cadw ni, cadw mewn cysylltiad efo ni ynglyn â hynny. Nai. A wedyn, ie, pob hwyl efo popeth sgyn ti ar y gweill, felly nawn ni siarad ti'n Yr nesaf yma di Dyma Fi'n Mynd. Mae'r caneuon yma i ffwrdd yn CD Cymraeg i, Sêr yn Disgyn. Mae gen i ambell i gopi os oes unrhyw un â diddordeb. Dewch i'n weld i ar ôl. Ond ie, dyma fi'n mynd. Dacw hi yn y canol a gwyn o glust i glust yn rhannu joc efo'i ffrindiau rheini'n chwerthin i gyd. Dacw fi yn y gornel yn syllu arni hi. Yn trio peidio yfed gormod a neud ffŵl o'n hun. A, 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 a. Dacw hi yn y canol yn dawnsio ben ei hun, yn chwifio'i chorff i bob cyfeiriad, yn taflu siapiau i bob curiad. Dacw fi yr ochr arall yn syllu arni hi, yn trio ngorau i ddal ei llygad a gwenu, a gwenu. O, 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 o. Wel, dyma fi'n mynd yn chwys i gyd, calon yn mynd bron i gyd, ceg yn agor a chau. O, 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 o. Diolch yn fawr.